Lesson 5 be 動詞現在形 He is 何々パート2ですね。He is a person. He is a person. 彼は人間です。こういった、表現は一緒に使うことがあるかないかの表現ですけれども、あえてこれを持ってきたのには理由があるので、このままレッスンを続けましょう。四角の中を読みます。He is a an person これはパーソンじゃなくて person 口の形をやや、おちょぼ口にちょこっとして唇を前に少し出すようにしてって言います。person boy man student teacher businessman 練習日本語に訳しましょう。ここの部分を読みますね。He is a person. He is a person. He is a boy. He is a boy. He is a man. He is a man. He is a student. He is a student. He is a teacher. He is a teacher. He is a businessman. He is a businessman. では次のページに進んでください。He is a good person. He is a good person. 彼はいい人です。いい人。このいいっていう good っていう形容詞を入れる練習をしたかったので、このレッスン5を作りました。彼はこういったこんな人で、こういったなんちゃらです。良い人です。とか、優しい夫ですとか、腕のある料理人ですとか、真面目な学生ですとか、厳しい先生ですとか、そういったことを言うときの練習をここで、しようと思っています。では、四角の中を読みますね。good, nice, busy, diligent, successful, 練習。日本語に訳しましょう。ここを英語読みますね。He is a good boy. He is a good boy. 2番。He is a busy man. He is a busy man. 3番目。He is a diligent student.
He is a diligent student. 4番目 He is a nice teacher. He is a nice teacher. 5番目 He is a successful businessman. He is a successful businessman. レッスン5には American Life のページを、作ってありませんから、さっきもちょこっと言いましたけれども、主語 he、be動詞 is を短縮して、he is を his で会話で言うことが、よくあります。そちらの短縮系バージョンも、書く練習をして、そして読む練習をしておいてください。1番目、短縮バージョンを読みます。全部短縮バージョンを読みます。1番、He's a good boy. He's a good boy. 短縮じゃなかったバージョンは He is a good boy. 短縮バージョンは He's a good boy. 2番 He's a busy man. He's a busy man. 長いバージョンは He is a busy man. 3番目 He's a diligent student.He's a diligent student. 長いバージョンは He is a diligent student. 4番目 He's a nice teacher. He's a nice teacher. 長いバージョンは He is a nice teacher. 5番目 He's a successful businessman. He's a successful businessman.長いバージョンは He is a successful businessman. Lesson 5 be 動詞現在形 He is 何々彼はこういったこんな人です。こういった言い方を練習する、レッスンでした。ではレッスン5の音声の収録はここまでです。